Khristu sunga kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho sungah mittaw mipa i damna a ngahna thu i thei hi. Hih lungdamna Lai Siangtho in ah eite bang hong hilh hiam cih leh democracy i cihcih thu hong hilh hi. Tu laitakin ah eite in ah democracy ngah ding ci-in ah democracy ngah ta hang. Kawlgamah zong democracy a sit a man hong tung takpi ding hi ci-in i lam-en mahmah hi. Democracy i cih in bang hiam cih en ni. Hih lai mun santakah Nazareth khuami Jesu lam a pai ciangin ah mittaw mipa in ah mi a gamlumna thei hi. Mite gamlum ahih man bang thu piang hiam cih lamdang sa in dong hi. A dot ciangin ah mite in ah Nazareth khuami Jesu hong pai hi cih thei len hi. A gen tak ciangin ah tua mipa in ah bang thei nuam lai hiam cih leh tua pa in bang hih thei hiam cih mite tung pan ahih manin ah hih pa in ah cina damsak thei hi cih thei manin ah David tapa Jesu aw, kei hong hon in, kei hong huh in ci-in ah awng hi. Tua awt ciangin ah tua a kima om mite in ah amah dai in ci-in ah kham hi, awngsak lo hi. Ahi zongin amah in ah a upna, a lunggulhna, a deih thuphate nakpi takin ah awng teitei in ah David tapa Jesu aw, kei hong hon in ci-in ah na awng teitei hi. Tua awt teitei ciangin ah Topa Jesu in tua awtna aw a zak ciangin hih mipa ka kiangah hong paipih un ci-in ah a kiangah paipih dingin sam hi. A kiang a tun ciangin bang kong hihsak ding ut na hi hiam ci-in ah a dot ciangin ah hih mipa in ah khua ka mu kik nuam hi ci. Tua cih ciangin ah Topa Jesu in khua mu kik in ci-in ah ama i a khuamuh lohna panin ah khua mu kiksak hi. Tua panin ah aman zong lungdam in ah Topa Jesu nungzui in ah Pasian min phat hi ci-in ah hih Lai Siangtho sung ah i thei hi. Tua ahih manin ah democracy i cih ciangin a ngina lo pen, a cimawh pente i kitangsapna, a nget theih nading a khuan ahi ahi hi. Tu-in ah democracy cih ciangin ei a cimawh a zawngkhalte a ding, mipite a ding bang kisam hiam ci-in ah ei mipite khat khit khat in zong gen thei. A zong tuate khempeuh tangin zong kusalete in ah i lotdaw kusalete in ah gensak ding hi. Tua panin ah hih mittawpa tungah bang kisam na hiam ci-in ah a pia thei dingte in ah a dot mah bangin ah a pia thei dingte in zong dong ding a, tua panin ah hong pia thei ding hi. Tua ahih manin ah hih democracy cihcih pen Topa Jesu in ah leitung hong pai ciangin ah suahtakna hong piakna, mite kisapna a huhna pen hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih manin ah ei mipite in ah i theih ding khat ah kua in kei bang hong pia thei hiam cih i theih ding kul hi. Leitung thu in zong i theih kul a, Pasian thu sungah zong kua in damna hong pia thei hiam? Leitung thu ah zong kua in damna hong pia thei hiam? Kua in ka kisapna pan huh thei ding hiam cih i theih kul a, tua i theih khit ciangin ah hong pia thei dingte tungah i nget ding kul hi. Tua ahih manin ah tuni lungdamna Lai Siangtho in ah hih mittawpa in ah amah in a mit tawh a muh loh hangin ah a bil tawh a zakna zong pan kan in ah tua panin ah amah a kisap thupha na ngah veve hi. Tua ahih manin eite in ah ei mipite in zong pilvang taka om ding a, ka kim ka pam ah bang thu piang hiam cih i ngaihsut ding zong Topa Jesu in hong theisak hi. Tua bek tham lo i kim i pam a piang thute tung panin ah ken bang hih ding, ken bang phattuamna ngah ding cih i nget theih ding, kei bang kisam ka hiam cih i theih ding kisam hi. Tua i nget theih ciangin ah i kisap thupha pen hong pia ding hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah tuni in ah i kisapnate i nget theih ding kisam hi. Tuni in ah a lungdam huai mahmah hi. Hih RVA panin ah Zoom conference a a kahte thuzuite in ah kipawlkhawm in ah misa ngetna hong nei hi. Tua in ah bangzah tan lungdam huai hiam cih leh hih thuzuite in ah hih RVA pan a kitangko khia Pasian thute nuntakpih nuam ahih manin hih banga tangkonate a kibawl zawh den nadingin amaute in ah lunggulh ahih manin Pasian tungah misa ngen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei thuzuite in ah i kisap i thei ta hi. Pasian thu pen an duh tui duh duh ta in ah hih bangin ah Pasian thu tangkona i pawlpi sung pan tampi semsem nangin ah thu i ngen hi. Tua pen eite kitangsapna hi in ah tua ahih manin i deih thuphate hih bangin ah hoihtakin ngen thei semsem lehang Pasian in zong hong pia ding a, eite in ah tua thupha i ngah takpi ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in tuni ngaihsun ni. Topa Jesu in ah bang kisam na hiam hong cih leh bang ngen ding ka hi hiam cih phawk ni. Hih mittawpa in ah ama kisap thei sitset ahih manin thakhat thu in ah ngen thei kha hi. Khat veivei ciangin ah eite in ah i kisap ngen lo kha in ah i kisap loh i deih tawh i ngen thei kha hi. Tua zong kikhial lo hi mah taleh i deih sangin ah a kisam ngen lehang Pasian in ah hong pia zaw hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in i pumpi a ding, i kha a ding ngaihsun in, tuni Topa Jesu in ah ka mai a om hi. Nazareth khuami Jesu in ah ka gei a om hi. Kei gei ah hong pai ding hi. Bang kisam na hiam ci-in hong dong hi cih phawk in eite i kisapnate Topa Jesu kiangah ngen hi. Tua leh Topa Jesu in hong pia ding hi. Tua manin eite in ah hih Missa biakpiakna sungah lunglut takin kihel in eite khat ciat i kitangsapnate ngen in ah tua i nget khit ciangin Topa Jesu hong piaknate tungtawnin hih mittawpa in ah Topa Jesu nungzui in lungdam a koh mah bangin eite zong lungdam a ko thei ding zawh nang zong hanciam ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen.